Thengpang Dovai daru kinang sappu mathaponsi Institute of Homeo Health Science Education IOS Foundation INGO pen patirpi ponsi plantation awareness mati pinang anati malong thengpi arong ke lapen Dovai daru arong ke asai dekpon lapen richo ke the atum pen chingki chethan amai sitami patopon sonsi habe pinpo richo atum pen chedon sarpen kedamtang jakhong po chiklo nifaing kora nerkep ani Dovai arong ke asai dengpon lapente nok terang habipi hawarpi rong phara rong pendang lok ke ongdung adim Dovai daru arong ke asai dengpon bangso sai kijalin mati patir pipon lake managing director Institute of Homeo Health Science Education IOS Foundation Dr. Bidasing Be ahin penjalin pon sikki ongdung adim Nijang karbianglong richo ke the pendang lok ke ongdung arab chedon sarpen Dovai daru ke asai dengpon si insam pen pitchen pon News Desk Report News 24 Karbianglong